Ырӑ кун пултӑр, Максимова Екатерина Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна, хуть чӗлхене хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, Эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавал тӑран, Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрӑ сассийӗ кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сийӗ чӗннине Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене, тавах.